Government of India ni 45 din. Hingke e area o mane koijon no training di tong tabuk konto? 30 jona ni bagwi. 30 jona bagwi. Hingke tam tam phwrwngkha norok borok? Chwngno chini teacher sir rok bo dui jona borok phainai rok chwngno phwrwngo, chini bagwi training bagwi rok. Mane ri taknani obo design rok kisa phwrwngo. Hai phano tabuk chwng design rok le ma swngya kho. Hai pho mane kisa kuluk kuluk ma swngnai bo khe chini first phase wng bagwi mane next phase rok chwng tangmai mano khe design rok swngnai tabuk hwnkhe simple taknai rok hwnkhe tole rok khe design hwnkhe bo acrylic tongni riknai taknai omo rok mano. Abo pore tai tamo borokni mane training paimani pore tamo borok government hai tamo mano, tamo borok tamo kam agunai bo twi process tongno na bo? Oto aswk sai manya hai pho chwng je simo jora sanai amo hinkhe chwng chini training paikhe tat rok mainai hinwi khwnao. Hinkhe abo mane tat mainai hinkhe no chwng abo bai no mane tak ni kisa swng ye trade mane chanai rok abo chance ni mai no hinwi abo sa. Nok tangman pore jodi ri complete khaiman pore hinkhe abo boja phalnai nok abo kunu? Bo abo phalnai to bo ri to mane chini bagwi to training se obo ri to chwng to manya tabuk hinkhe phalnai to borok je mane chwngno sorkari jai himani o borokno ri to nang tilangnai hai phano chwng bo ri taknai swnungmani kisa chini experience tongkha age rok hinkhe chwng ma swnungya ba obo omo mang. Tamo tamo ri tangmani phwrwng kha jaga chini kok. Chwngno phwrwngmani hinkhe chini borok se teacher hinkhe chwngno mane chini wan abo chini mane kungbarani riknai ni design no phwrwngo. Sudu riknai simi da na risa rok na tei kubun rok da tong? Risa phano tongo hinkhe obo gamsa phano tongo. Bo thujaknai ni mane ri kwtai. Office ni kwtai ni design rok phano tongo. Bo jaga bo? Jaga, jaga. Ba, jaga khe mane Hajuklo Bru Hapara. Hingke bo institute hai te bono training khaidi toni? Bo, obo chini institute khe bo Weaver Service Center Agartala bono mane handloom weaving, handloom tabo. Norok o jaga tamo tamo swrwnglai tong, tei bwswk jora swrwngkha, tei bwswk din tong kho? Tre, tre sonibar, sonibar tei sombar saha aswk khe chwng paikha. 45 ta ma o aswk khe paikha. Bumtwi, bumtwi rok swrwngkha na, bumtwi rok? O, design rok, bodima risa mul rok, plain rok chwngno phwrwngo. Abo sabo phwrwng tei bo sabni bwkhak tei abo phwrwngjagwi tong? O, stop phwrwng hwnkhe. O, chini chwngno phwrwngnai chini master, chwngno phwrwng phaio ro chini jaga o phaiye. Bwkhak tei phwrwngmi. Norok khe ro khe chwng khe kangal gorib tongma jaga o hinkhe norok bodi mas nungya rok khe tre nong bwskango tangwi chamai nok panda o hinkhe borok chwngno uansukwi phwrwng phaimi. Training pore tam tam manai? Training pore o chwng mai mano, rang rok chini beton phano mainai hinwi sao hinkhe chwng sai o hubrano phai o chwngno kol rok khainang chwng kangal gorib ma chemani o chwng bwskango tangwi chamai no hinkhe. Sale sao ari bo borok DM rok bai sale nai nok phimai mo lama de tong hinwi sao. Mo jaga le bo jaga mo? Bruhapara. Haduklo. Haduklo Bruhapara. Norok je mo taklaimani bwswk din wngkha mo? Bo nai ta mo, 45 din. Swrwngmi de, swrwngmi de. Swrwngmi chwng khe bo nai ta ma swrwng.